buka surat Bismillah, no? Ini kita lah. Yang wajib bagi yang wajib dan yang mustahil. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Qala al-mu'allif wa hafizahullah ta'ala wa nafa'ana fi dharain. Yang wajib dan yang mustahil bagi Allah ya. Yang wajib maksudnya yang wajib pada akli, pada akal, bukan pada syara. Yang wajib, maka kami berkata, kata penyusun, bahawa setiap sifat kesempurnaan yang patut bagi zat yang maha tinggi itu adalah wajib bagi Allah Ta'ala. Dan sifat kesempurnaan itu amat banyak. Tiada siapa yang meliputinya, tiada siapa yang dapat tahu sifat yang sempurna bagi Tuhan, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dirinya pun dia tahu. Begitu kan? Begitu. Maka wajib disabitkan, ditetapkan. Maka wajib ditetapkan kepada Allah secara ijmal. Kita wajib betul Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan. Benar memadai. Kalau kita menghitung sesuatu Asmaul Husna, ya dah kita berat nak ngapal. Ya yang wajib. Yang mustahil setiap sifat kekurangan itu mustahil bagi Allah. Sifat kekurangan itu amat banyak juga. Tidak terhitung, melainkan Allah SWT juga yang tahu. Ya, kita nak boleh bohong sangka kepada Allah. Kalau berlaku apa-apa, jangan dituding jari kita kepada Allah. Tudinglah pada kita pun. Kita cari di mana kesiapan kita, Allah Ta'ala mengikah dengan kita, ya, untuk kita ketahui. Jangan disalah Allah. Sifat Allah, dalil Allah bersifat kesempurnaan. Apa tanda Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan? Dalil punya tanda. Dalilnya, jikalau ia tidak bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, nescaya ia bersifat dengan segala lawannya, yaitu segala sifat kekurangan pada zat, pada Allah Ta'ala itu mustahil. Silakan kita betul Allah Ta'ala ya bersifat kekurangan, karena hanya ia bersifat dengan kekurangan saja, ia tidak menjadi semua sesuatu ataupun pada alam ini. Artinya kalau Allah Ta'ala yang mustahil, itulah dia menjadikan alam. Alam kan sudah ada, kita lihat, sudah kita rasa. Alam hidup, alam mati, alam sakit, alam zahir, alam batin, sudah kita lihat. Jadi bermakna Allah Ta'ala ya, ini aja bersifat dengan sifat kesempurnaan. Sesuatu yang pada lahir kita lihat macam enak betul, dia bukan menanda Tuhan yang bersifat dengan kekurangan. Ada jadi Tuhan, apa anaknya OKU, ada jadi ikan bisang, ada yang timpang, macam-macam keadaan. Ia bukan menanda Tuhan yang bersifat kekurangan, ia menanda orang kaya. Kadang-kadang jadi rahmat. Ada kita nanggal seminggu yang lalu, ada anak OKU dan dia cacat kan? Maknya pensyarah universiti, bapaknya kerja bank, anak bagus. Anaknya cacat, maknya sabar, oleh kerana maknya ada pengetahuan, sabarlah dipelihara aja. Apa main maknya selain daripada macam Quran berdoa, maknya main kaset, CD Quran 30 juz, main maknya juz demi juz, lalu dicanang maknya dan menjadi sekedengar. Rupanya Allah Ta'ala beri hidayah, dia ngopi,
tak nya nangkap ya. Tutup Quran dalam dia ditangkap utaknya 30 juz ya. Maknya terkejut, anaknya pandai baca Quran. Okey juga ya. Apa luar biasa, apa nama surah, apa nombor ayat, apa nombor surah, apa nombor Quran. Ya, anak orang Lombok, anak orang negeri Ikhwan kita, wakil terkin di Lombok ya, apa namanya, Ustaz Luqmanul Hakim. Dia makan KL. Dia makan masjid di KL lah. Nya macam. Bila bekas macam, dia tanya ayat apa ya. Walain macam tanya ayat apa dia bacanya. Nya tahu. Artinya anak Okey ya lebih hebat daripada si Okey. Allah. Apa namanya? Sedih kata dia. Nya nak olahnya kena orang Okey lah kejap nanti. Tapi macam Quran pandai. Allah. Apa kata ya? Kekurangan pada lahir kita kepada Tuhan jadi sempurna namanya ya. Jadi maknya jadi bersyukur bisi anak kada ya. Ya tanda Tuhan yang apa? Tanda Tuhan yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Dalil Allah bersifat kesempurnaan. Jikalau ia tidak bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, nescaya ia bersifat dengan segala lawannya, yaitu segala sifat kekurangan. Kekurangan pada Allah Ta'ala itu mustahil tidak dapat pada akal kita. Karena jika ia bersifat dengan kekurangan, nescaya tidak menjadikan sesuatu pun pada alam ini. Yang demikian itu batal, tidak benar. Kerana alam ini telah dengan musyahadah telah dapat disaksi oleh mata kepala kita. Kejadian Tuhannya. Apalagi alam akhirat. Tentulah alam dunia sudah kita lihat indahnya ciptaan Allah. Itu kita kena itu kan. Doa mari. Si masalah akal kita, pada boleh tanam di rumah, tanam di loteng dan mana. Kini itu nak sengaja awak tanam di rumah. Ibu malah ya, ibu tanam. Tak malah. Mesti nak hantar. Kini itu orang si bagi tanah lagi. Pakai air aja. Alam air dibuat baja akan tumbuh dengan subur dan bersih daripada segala kuman. Dan nyaman juga. Ya apa nama? Ilmu yang diberi Tuhan dengan hambanya makin lama makin banyak, makin banyak. Patutlah kau pada apa namanya? Ilmu tidak diberi sekaligus oleh Tuhan. Sikit sekali ditambah. Mungkin kalau umur kita bertambah lagi 10 tahun, ada lagi yang indah-indah yang kita lihat. Ialah kata orang ahli saintis yang mencipta handphone tu nangnya tahu si dia keluarnya banyak. Cukup 6 bulan keluar lagi. Udah nak lama yang nak bagus ya udah kurang bagus, boleh nak baru. Nak bagus tambah lagi. Memang sengaja sudah ya apa nama kita tu menyekat kemajuan ini singkat sekali. Doa mai kan mula ambil sempat kita nanggal. Berapa kilo kau berat? Nak okey. Dah besar kah? Besar atau kalau ada akan jadi kecil. Nak benda jual kecil. Udah kena kecil, nipis lagi. Suaranya besar. Sama pun ya ilmu Allah ya yang diberinya dengan manusia yang dipertunjukkan. Ilmu Allah bukan ilmu manusia. Dia menandakan kuasa Tuhan makin canggih. Mungkin akhir zaman hilang, orang dapat melihat. Doa mari kan kita telefon, kita tidak bakal akal. Makin apa? Terdimensi kan mereka. Tak bakal akal kita. Baik, kita lihat. Alam musyahadah itu alam yang dapat disaksi, dapat dengar kata saksi lah ya. Wali Kuala Lumpur, kita kalahkan di situ. Yang jawab, kita dekat. Dikalahkan apa namanya? Alam musyahadah namanya. Sifat kesempurnaan yang wajib diketahui. Sifat kesempurnaan yang wajib diketahui, yang mesti diketahui. Berdosa kalau nak mengetahui, yang maksudnya. Dan setengah daripada sifat kesempurnaan itu ialah yang wajib diketahuinya
secara apa? Tafsil, terperinci, iaitu 13 sifat atau 20 sifat berdasarkan kekhilafan yang akan disebut nanti. Di antara dua mazhab dan tu satu mazhab Abu Hasan Asy'ari, satu mazhab Abu Mansur Al-Maturidi. Abu Mansur Al-Maturidi masih memakai 20 ya, masih wajib diketahui dengan satu persatu. Tentang Imam Abu Hasan Asy'ari kata cukup 13. Nak 7 ya cukup dipercayai dengan secara ijmali. Nak 13 saja yang mesti diketahui dengan cara tafsili. Bukannya menafikan nak 7 tu apa namanya si wajib dipelajari tapi secara ijmali. Yang 13 ya secara tafsili. Situ kita yang madah ya. Katanya tadi kita lihat iaitu 13 sifat ya, satu wujud dan nafsiyah, yang qidam, yang baqa, yang mukhalafatul hawadith, qiyamul wahdaniyat, yang 5 ya masih juga ya masuk dalam salbiyah. Kemudian yang qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, yang masuk ma'ani. Di dalam pengajian Abu Hasan Asy'ari, sifat maknawiyah ya cukup dipelajari setakat ijmali, sebuah terperinci. Tapi wajib juga, wajib ijmali. Tapi Umar Mansur mengatakan masih 20 ya secara tafsili. Dia tanya soal ya. Ini di situ akan berlaku perbezaan pendapat. Khilaf artinya perbezaan pendapat. Ingat ya? Berdasar kekhilafan yang akan disebut nanti. Apa itu khilaf ya? Bukan salah. Berbeza pendapat. Yang rajih, yang lebih kuat adalah kaul yang pertama. Kuat itu Asy'ariyah, yaitu 13 sifat. Dan 7 sifat lagi wajib diketahui secara ijmal. Cukup secara ijmal ya, secara umum sahaja, dan tidak harus dinafi dan tak boleh dinafikan, tak boleh ditidakkan, mesti juga dipelajari walaupun secara ijmali. Tidak harus dinafikan dengan ijma'. Kalau ada orang menafikan, salah juga. Kalau ada orang kata, oh, salah Imam Abu Hasan dia hanya menafi. Ya tidak, Abu Hasan tidak menafikan, hanya secara ijmali. Karena ia sebahagian daripada perkara kesempurnaan ya Allah, ini kamalat. Agak tinggi ya dalam kitab ini. Semacam di sini tu, itu senang kita. Oleh itu, sesiapa yang menafikannya, ia menjadi kafir. Walaupun Imam Abu Hasan nya tetap menyabitkan mesti tetap wajib dia dipelajari, tapi tidak termasuk dalam tafsili. Apa itu tafsili ya? Termasuk dalam apa? Apa nama tadi? Fardu kifayah. Mohon berlindung dengan Allah. Baca wal'ayad billahi min dzalik. Mohon berlindung dengan Allah Ta'ala daripada yang demikian itu. Sebenarnya ia tidak wajib diketahui secara tafsir. Siapa pun memakai hadis, pakai perman untuk kita mengenal Tuhan. Cukup. Tak 7 ya. Cukup dengan ijmali. Situ senang kita. Coba kita ingat. Sifat 20 yang wajib ingat kita. Itu isi itu. Itu dalam tahap yang perduain. Sifat yang wajib bagi Allah 20. Sama ada Imam Abu Hasan Asy'ari atau Imam Abu Mansur Al-Maturidi. 20 yang wajib. Pertama, wujud.
wujud ia termasuk dalam sifat nafsiyah. Yang sebenarnya nafsiyah ia bukannya sifat, itu adalah zat Allah. Tapi dalam ilmu usul disebut sifat. Nafsiyah adalah diri Allah ya. Baik dikatakan wujud, artinya wajib Allah Ta'ala itu ada. Kemudian ada 5 sifat di belakangnya. Itu qidam, artinya Allah Ta'ala ya sedia ada, tidak ada permulaan. Baqa, kekal selama-lamanya, tidak ada menerima perubahan dan kerusakan yang ada. Mukhalafatul boleh baca, mukhalafatul lil hawadith boleh, atau mukhalafatuhu, ya dikahkan nama Tuhan boleh. Ada dua macam-macam nyebutnya. Mukhalafatul boleh. Bersalahan bagi sekarang yang baru. Siapa Allah Ta'ala tidak sama. Boleh dibaca mukhalafatul, boleh dibaca mukhalafatuhu lil hawadith. Boleh dibaca mukhalafatul lil hawadith boleh. Tapi kalau kita ingat apa ni untuk baca ya. Kalau mukhalafatul damir nama Tuhan si dingkah di sia. Kemudian qiyamuhu bi nafsi. Tuhan berdiri dengan sendiri. Berdiri isi arti Tuhan ya zat. Kalau ni apa arti berdiri? Diri Tuhan ya zat. Zat ni perlu berdiri dengan zat. Apa guna berdiri dengan zat lain lagi? Ya artinya berdiri zat Tuhan ya si memerlukan tempat berdiri. Kenanya zat. Ya maksudnya. Kadang-kadang kita tauhidkan, kadang-kadang disamakannya dia. Apa arti berdiri sendiri? Zat Tuhan dia tidak memerlukan zat lagi tempatnya berdiri. Ya artinya, ya hakikat tauhid ya, faham kita. Kemudian wahdaniyah, Tuhan itu Maha Esa, tidak berbilang-bilang. 5 sifat ya. Campur dengan 6, campur dengan 1 jadi 7, jadi 6. Jadi 5 tu termasuk dalam sifat salbiyah namanya. Apa tadi salbiyah tu? Salbiyah tu artinya sifat yang digunakan kita untuk menangkis. Barangkali ada orang yang tak faham, oh Tuhan dia baru ditangkis oleh salbiyah. Allah Ta'ala itu tidak baru. Allah Ta'ala ya sedia ada. Tajalli, azali. Azali, Allah Ta'ala azali. Tidak ada permulaan dan tidak ada akhiran. Kemudian ada orang pada Allah Ta'ala ya sama. Nya bertangan, berkaki, bermuka macam makhluk. Ditolak oleh mukhalafatul lil hawadith. Ia nama salbiyah. Makin tolak ya. Ada orang pada Allah Ta'ala ya berbilang-bilang. Ada beranak, ada kena beranak. Ia ditolak oleh wahdaniyah. Ya sudah bagian kedua ya. Qidam, baqa, mukhalafatul hawadith, qiyamuhu bi nafsi wahdaniyah. Yang masuk dalam salbi. Apa itu salbi? Sifat yang digunakan untuk kita menangkis, untuk menolak. Ada orang nuduh Tuhan dia bersifat dengan sifat kekurangan. Dia wajib perdain ya, dia ketahui ya. Kemudian qudrat. Boleh baca qudrah boleh, qudrat boleh. Dua macam-macamnya. Si salah ya boleh. Iradat boleh, iradah boleh. Qudrat, iradat. Apa namanya? Ilmun boleh, ilmu boleh. Saya ada alif lam. Ilmun artinya pengetahuan. Apa arti qudrah? Kuasa, bukan bar kuasa. Ini sifat. Iradah apa? Iradah ya apa namanya? Kehendak. Kehendak. Apa arti ilmun? Pengetahuan. Apa arti hayah? Hidup. Apa arti sama? Mendengar. Apa arti basar? Melihat. Ia namakan ma'ni. Maknanya aja. Makna tu saya dapat berfungsi apa-apa. Saya dapat melainkan ada zat yang ngerjanya. Zat yang menjalankan kuasa namanya zat maknawiyah. Nama. Nak 7 lagi lawannya. Iaitu apa nama tadi? Kaunuhu. Kalau qadar kaunuhu qadiran, keadaan Tuhan yang mempunyai kuasa. Kaunuhu muridan, keadaan Tuhan yang mempunyai kehendak. Kaunuhu
aliman, keadaan Tuhan yang mempunyai ilmu, yang berpengetahuan. Kaunuhu hayyan, keadaan Tuhan yang hidup. Kaunuhu sami'an, keadaan Tuhan yang mendengar. Kaunuhu basiran, keadaan Tuhan yang melihat. Kaunuhu mutakalliman, keadaan Tuhan yang berkata-kata. Jadi tujuhnya, jadi makni lawannya tujuh maknawiyah. Jadi 20 tu lawannya 20. Lawan wujud Adam, Allah Ta'ala itu tidak ada. Itu lawannya. Kalau kidam, lawannya hudus, baru. Yang mesti diingat kita. 20 yang apa namanya? Kalau baka lawannya fana artinya binasa. Jadi 20 yang wajib, 20 yang mustahil. Dijumlah jadi 40. Satu harus yang makin lawan. Harus Tuhan menjadikan, harus Tuhan tidak menjadikan. Dengan Tuhan si ada orang maksanya. Kemudian 41. Itu disimpul situ 41. Kemudian kita masuk lagi 4 sifat yang wajib bagi semua para rasul. Itu pertama siddiq. Siddiq artinya benar. Kedua amanah, artinya sebagai ini kepercayaan. Waktu diberi kepercayaan oleh Allah Ta'ala. Ketiga tabligh, artinya menyampaikan. Keempat fatanah, artinya bijaksana. Semua mereka itu bijak. Tidak ada seorang pun tidak itu dungu ataupun bodoh. Satu harus. 4 yang wajib lawannya 4. Satu harus jadi 9. 9 campur 41 jadi 50. 50 tu apa namanya? Bau disimpul dalam ketuhanan. Mudah kan? Apa ketuhanan dia? Istighna'ullahi an kulli ma siwahu. Terkaya Allah Ta'ala itu dari sekalian yang lainnya. Terkaya. Ini ada makhluk yang kaya macam Tuhan. Ia arti ketuhanan. Dan berhajat iftiqarun ilaihi kullu ma'adahu. Dan berhajat kepadanya, kepada Allah Ta'ala itu oleh sekalian makhluk. Ia arti ketuhanan. Nah itulah disimpul, diikat dalam ucapan untuk kita mengatakan La ilaha illallah. Tidak Tuhan selain Allah. Jadi kalau orang si belajar tauhid, kenapa ada kesimpulnya? Mudah. Kalau kita mudah. Bila kita nyebut La ilaha illallah, termasuk dalam otak kita 20 yang wajib. 20 yang mustahil. Masuk dalam ya waktu kita mengucap ya ada erti. Tampak terasanya besar dalam otak, dalam hati kita. 20 yang wajib ya, apa namanya? 4 1 jadi nafsiyah, 5 jadi salbiyah, 7 jadi ma'ani, 7 jadi maknawiyah. Disiapkan. Nah, ya disimpul. Dia digelarkan uluhiyah namanya. Ya, uluhiyah itu arti ketuhanan. Ketuhanan itu nama Tuhan dia kita simpul. Ya dikatakan akaid. Akaid itu simpul 2 kali kita nyimpul. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, disimpul namanya. Jadi kalau orang yang siap belajar, kenapa nak kesimpul kosong simpulnya? Dia siap tahu apa maksud wujud, apa maksud qidam, apa maksud maknanya dia tahu apa guna wujud, apa guna apa namanya qidam, apa gunanya ditolak pakai kita menangkis. Apa gunanya tujuh tu? Kita menerangkan Tuhan yang mempunyai kuasa. Kuasa Tuhan yang apa namanya? Kalau dirinya berkuasa, menguasakan kudrat namanya kaunuhu qadiran. Tuhan yang mempunyai kuasa. Kuasa apa? Kuasa kudrat ia dalam tangan Tuhan. Ialah tadi orang yang menafikan Tuhannya tidak berkuasa sama sekali, kata Imam Abu Hasan Asy'ari, boleh jadi kufur. Ini tak tinggal mekang je kuasa apa aja. Tiada orang nyalan kuasa ya. Tak boleh. Orang nyalan kuasa nama apa namanya? Maknawiyah. Yang menjalan kuasa maknawiyah namanya. Yang menjalankan kehendak apa nama? Maknawiyah. Yang menjalankan ilmu maknawiyah. Yang hidup maknawiyah. Yang menjalankan pendengaran maknawiyah.
Yang menjalankan kemaslahatan maknanya, yang bercakap maknanya. Ingat dia cakap. Itu adalah pertanyaan. Ada pun kita belajar yang lain tu, ia untuk perhiasan. Macam boleh kata apa? Macam-macam ada lensa, ada macam-macam souvenir, macam-macam cat, macam-macam lampu. Ia sebagai fardu kifayah. Okay, ingat tak? Betul tak? Haji Saili ya, ingat tak? Ya maksudnya kita belajar kata ya. Jom saya ulang. 20 yang wajib, 20 yang mustahil. 20 yang wajib kita bagi 4. Satu masuk dalam nafsiyah. 5 masuk dalam salbiyah. 7 pertama masuk dalam ma'ani. 7 yang kedua masuk dalam maknawiyah. Maknawiyah tu artinya orang yang bekerja menguasai kuasa ya dia maka maknawiyah. Makna tu tinggal makna. Macam kuasa kan. Ya saya apa-apa tinggal makna aja kuasa ya. Melainkan ada orang yang mentadbir kuasa ya baru yang berjalan kuasa ya. Jadi dikatakan maknawiyah. Ya maksudnya. Kemudian apa namanya tu lawannya 20. Harus 1. Jadi 40 sah. Purpose 1. Ialah diucap kita dalam Tuhan, dalam uluhiyah. Apa itu uluhiyah tu? Ketuhanan. Kalau ni apa arti Tuhan? Arti Tuhan nya terkaya daripada segala makhluk. Ia arti Tuhan. Belum cukup ya. Dan semua makhluk berhajat berkehendak kepadanya. Ia arti dua macam. Nya kaya, nya dapat berkehendak. Jadi bermakna siapa ada makhluk yang bersifat macam ya, siapa ada. Dalam dunia tu ada madah doa mereka dan tafsir beritahu kan, tafsir Al-Athir, Ibratul Athir beritahu 4 orang makhluk yang diangkat Tuhan pernah menjadi raja dunia. Lepas ya, sebelum dan sesudah siapa ada. Walau Amerika tu bergau dah, Rusia bergau, siapa ada. Dalam tafsir ada yang pernah menjadi raja dunia dua daripada umat Islam, 2 daripada umat kafir. Kan itu tu ya. Yang daripada Islam tu Nabi Sulaiman. Jadi King Solomon. Kata orang putih Nabi Sulaiman ia raja dari timur ke barat, dari utara ke selatan. Kedua sebab Zulkarnain ia raja Islam yang kedua. Yang megang dari timur ke barat, dari selatan ke utara. Ya orang Islam. Yang kafir Raja Namrud yang menjadi musuh Nabi Ibrahim. Ini apa namanya yang pegangnya besar. Yang keempat apa namanya? Nebukadnezar. Nebukadnezar ya raja Babylon. Raja di Babylon. Jadi Namrud dan Nebukadnezar ya dia diam di Babylon. Nabi Sulaiman nak? Yang lepas Nabi Sulaiman nak? Ya, Nabi Sulaiman kemudian. Kena apa namanya Zulkarnain akhir sekali. Lepas Zulkarnain dia apa namanya Nabi yang sebelum apa nama Zulkarnain dia ayah. Siapa namanya yang dipenjara di dalam gua batu, dia beri makan bersama dengan singa, apa namanya Nabi Daniel. Dia orang tua yang mati dalam penjara, Nabi Daniel. Tapi apa binatang siapa makannya? Siapa makan binatang dituruh Tuhan jinak tangannya. Pada raja yang nak bunuh cara kejam, tapi si dapat. Lahir yang tuan meninggal. Jadi itulah perlu kita kaji mudah. Sifat 20 yang wajib Allah Ta'ala, lawannya 20, 1 harus. 4 yang wajib bagi Rasul, 4 yang mustahil, 1 harus. Jadi dikumpul dalam kita mengucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Waktu
Ya, waktu kita balik Allah ya dinamakan apa nama? Uluhiyah. Apa tu uluhiyah itu? Ketuhanan. Ketuhanan. Artinya tidak Tuhan yang disembah hanya Allah. Atau tidak Tuhan yang disembah melainkan Allah. Ya, ingat. Ya, disimpul. Nak tu al-fardhu ain. Nak tu perlu diajar kita dengan keluarga kita. Waktu mesti dipelajari. Jadi kita siap pun belajar nak ijmali tafsir sepuluh. Ia adalah merupakan disusuri hijayah. Sebagai tambahan fardu kifayah. Itu pada saat ini ia induknya. Itu wajib kita belajar daripada wujud sampai mutakalliman. Wujud itu masuk dalam nafsiyah. Kemudian qidam, baqa, mukhalafatul hawadith, qiyamul nas wa daniyat masuk dalam salbiyah. Ingat ya, dia canang selalu kata. Kemudian qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basarkan masuk dalam ma'ani. Yang tinggal makna aja, melainkan ada orang yang menjalan makna ya. Orang yang jalan makna ya namakan ma'nawiyah. Orang yang berjalan. Nah tu kalau kita akan belajar. Payah belajar ya. Hal ta'alluq. Apa ta'alluq qudrat? Apa ta'alluq kerja? Apa kerja qudrat? Apa kerja iradat? Apa kerja ilmu? No, ya fardu kifayah. Mungkin kita faham. Si faham buat faham. Saya si faham guru. Si berasa. Si berasa. Kena ya bukan fardu. Tapi insyaAllah ada orang puasa, ada orang faham insyaAllah. Banyak orang faham. Bagi orang si faham, dia jangan susah hati. Nyasi dituntut lagi. Kerana sudah lepas berdoa. Jangan jawab. Ya kesimpulannya tadi lah. Isi kedaya ingat. Apa itu nafsi apa? Diri zat Allah Ta'ala. Yang pelik tadi, Allah Ta'ala berdiri di siapa beri? Memang dia zat. Ya artinya. Bukan sifat. Kadang-kadang kalau kita belajar apa? Guru tak madah macam dia berdiri sendiri. Apa itu ini? Dirinya ya ada zat. Tentulah saya berkhanak lagi dengan zat lagi. Ya artinya. Kalau nya sifat tentulah berkhanak kepada zat. Kita perlu mudahkan. Ya kesimpulannya, insyaAllah kita akan sambung tu pula. Yang kita makir cukup datang kali itu guru saya lagi kalau. Kata ya kita nak habis kitab ya. Mentai wakalah Allah ilham kita dapat mengajar. Ayo maksudnya semua kita jadi dai. Kongkong jadi dai anak cucu kita pun. Ya maksud kita buat faham. Alhamdulillah. Jadi ada tanya ada. Alhamdulillah. Tak boleh kisah ya. Bagi juga kita datang itu tu. Kita pergi kapan dia jali lah melaporkan. Terima kasih yang jali. Bukan tu hari tu kan. Bukan tu hari apa dah. Apa bilang dia? Itu doa. Karena satu yang bulan manakib. Minggu Sabtu tu. Sabtu 3. Macam ya cara ngaji disebut faham ya. Macam ya. Pedang anem. Kata soal begini. Sekarang kata iyalah. Untuk macam itu tu guru. Macam tu guru depan kami. Nak dua pada sifat tu perlu cukup dengan kita cara ijmali umum. Ada yang paling tafsili ya, bagi dalam fardu kifayah. Bagus kita tu. Bagus. Tapi ada nanya guru, ada nak ikut di